Nyob zoo kwv tij neej tsa phooj ywg txhua tus nawb. Yog nej leej twg xav noj nqaij nploos, toob kas nqaij nploos no ces tiv toj tau nawb, los yog comment hauv no tau nawb. Kuv muaj cov phooj ywg lawv nyiam nyiam pla ua si hav zoov hav tsuag tau tib co nploos tshiab tshiab li tus no xwb nawb. Tus no nyuam qhuav nqa los txog ntua tshiab tshiab nawb. Tus no yuav muab xa mus rau peb cov tij laug los yog cov kwv tij neej tsa los sab ntuj nraum ub los es lawv mus tau ntev ntev lawm. Mus nqaij nploos yeej muaj thiab, tiam sis ua li hais tau cov qub qub lawm ces nkaus li yus yeej ua li hais tsis tshua xav noj. Noj los tej tug nws kuj mus noj tau txiv hmab txiv ntoo lwm yam li, tej tug kuj tsis paub thiab ces noj tas nws kuj tsis tshua ua rau yus haum nyob ces tej tug los noj kuj tsis ua cas thiab yom. Tiam sis mas ntawm no yog cov tshiab tshiab nrhiav laib kiag li hmo no ces kaj ntug ces nqa los xwb nawb. Yog leej twg ho xav noj nqaij nploos no los tsis txhob ua siab deb, es ho comment los yog sau ntawv rau hauv kuv tshooj YouTube no, kuv mam li ho nrhiav cov tshiab tshiab rau nej, tos txais rau nej, rau peb cov kwv tij neej tsa es tau ntev lawm tsis tau noj nqaij nploos los yog nqaij tsiaj nruab nrag tshiab tshiab ntawd kuv mam li nrhiav rau nej los tau nawb ib tsoom kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Tej tsiaj no yeej nrhiav nyuaj kawg nkaus li, cov txawj txawj nrhiav, txawj txawj hnia ntxhiab ib yam li tej dev uas txawj txawj caum nqaij mas thiaj li tau lawm xwb, ho tsis li ntawd ces nrhiav nyuaj kawg li nawb. Kuv los yeej nqhis kawg thiab, kuv los yeej nrhiav tsis tau noj li. Tsuas yog kuv tus phooj ywg no nws ho txawj mus nrhiav ces tej thaum nws nrhiav tau ces kuv ho mus nrog nws noj thiab xwb. Tsis yog li ntawd ces yeej tsis tau noj li thiab nawb. Tej tsiaj no mas qab kawg li, thiab tsis hais nploos xwb, mab, tsiaj txhua yam, nqaij nas nqaij noog los yeej tau tib si. Thaum twg yog kuv ho nqhis heev tsis tau noj ntev lawm, qhaj tsis tau noj, ces nws nrhiav tau ces nws kuj ho nqa tuaj pub rau kuv noj thiab xwb. Ho yus ces yuav kom mus nrhiav tau ib tug tshiab tshiab li no ces tsis hais txog li nawb ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa nawb. Tej no mas yog tsis keej tiag tiag mas tsis tau noj li nawb. Nyias txawj nrhiav rau nyias yam, nyias nrhiav nyias hom mas thiaj li nrhiav tau xwb. Ho yog yuav kom yus mus nrhiav ces yeej tsis tau noj li nawb. Tsaus ntuj zus ces yus twb khaws khau los nram zej nram zos lawm xwb. Tais tais caus ces yeej tsis tau noj li nawb. Yog leej twg ho xav noj no los kuj ho sau ntaub sau ntawv comment rau hauv kuv tshooj YouTube no, kuv mam li ho nrhiav cov tshiab tshiab nyuam qhuav tau kiag rau nej noj. Noj tag los thiaj li muaj txiaj ntsig rau yus tus kheej thiab tsis tas li ntawd thiaj tsis muaj npa ham rau yus tus kheej. Noj tag los yus thiaj li tsis nco qab khuv xim yus qhov nyiaj nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Zoo siab.